Vasti tunne. William Williams. Joo. Või William Williams. No vaatasin sulle korra maha mako. Vapaan take. Kas te oskate mulle öelda, mis keel järgmine rong läheb? Nagu plaanis ette nähtud. See plaan on teil väga ära luitunud. See keel, mida käib. No jaa, ma küsingi, et mis keel ta käib. Keel? Jaa. Keel ei käib. See juba nii peenelt. Andke siia! Võtke kui tahate! Jätke endale mälestuseks! Kuidas teid tahate jolliks teha? Ja kuidas teid oleski jolliks tehtud? Te ju näete, mis rahvas meil siin on. Kõik saatsid teid jaama, mitte keegi ei keelanud. Kõik kardavad. Aga mis teie kardate? Te ei ole teid juures. Jaa, aga... Mina ei saa aru, miks teie ei usu seda, mida te oma silmaga näete. See ei ole ju tegelikult jaam. Ja peale teie ei ole siin kedagi. Nii on selge. Ja mis sina siin teed? Tuleb kontsert või? Jaa. Tegelikult ma nii sama. Mõtlesin, et jalutaks natuke. Hingaks värsket õhku. Huvitav. Kuidas ma nii kaugele olen tulnud? Kas see on jaam või? Ma näen, et sa oled üldse kaugele tulnud. Osta bilet ka, siin jõuad veel kaugemale. Ega ma ei mõelnud üldse. Osta! Ma ju nägin. Nii, et sina oled ka seda jama uskuma hakanud, et rongid käivad, jah? Tunnista üles, et sa oled uskuma hakanud. Kes too tüüp on? Ma ei tea, keegi võõras. Ütles, et aga ära sõita, et teda ei ole jaama saadetud. Kes saatis? Kõik. Mine küsi, kelle tahad, kõik saadavad siin jaama. Ja lõõtse, mis me siin sosistame? Olgu ta kes tahes, mina ju tohin talle öelda, et rongid siin ei käi. Kui sa ei tea, mis tüüb ta on, ole parem vaid, nii kui teelda sind ei usu. Ta oleks uskunud. Aga nad olid kassa lahti. Nad müüvad nüüd bileteid. Ja paistab, et mõni ostab ka. Ja mis siis? Kes tahab müü? Kes tahab ostab? See minu asja. No kui näiteks mina
Peamus en umeres. Näed, mul on pilet. Kuigi ma tean sama hästi kui sina, et ma sellega kuskile ei sõida. No ja mis siis? Ma täiesti juhuslikult kuulasin pealt ja teie kõnet ja kas ma sain ikka õigesti aru, et rongi ei lähe? Või läheb? Läheb. No ja loomulikult ja see oligi ruma küsimus ja muidugi läheb. Aga ega te ei oska öelda, mis kell? Ei. Ja teil pileti peale ei ole ka öeldud? Ei ole. Seda peab kassast küsima. Niisugune muusika.
mitte midagi. Inimesed ei saa aru, miks sa seda mängid, mis sa sellega öelda tahab. Tead sa üldse, kes see oli? Jaama üle. Eiline. Ma mõtlen helilooja. Vianavski. Nimi mind ei huvita. Mina tahan teada, mille vastu sa protesteerid. Tänapäeva kunst on eelkõige protest millegi vastu. See sinu nimi see, mis ta nüüd oligi see... Viind. Vaat see vii mind üldse juhuta. Muide, Vianavski on öelnud. Elagu vaba sõltumatu kodumaa. Elagu Poola rahvas. Ma vabandan ja ma segan jällegi ja aga teate, see oli üks paremaid Aatur Polonese, mis ma olen kuulnud. Te tunnete Vianavski? Oh jaa, minu lemmik virtuos. Te olete ka muusika inimene? Ei, lihtsalt intelligent. Tänapäeval võib olla intelligent ilma, et oleks üldse muusikast kuulnudki. Kas teie sõber on ka intelligent? Luuletaja. No jaa, luuletaja võib küll olla jaa, aga mitte poeet. Aga mis alategi ja te ise olete? Mina teadlane, kui nii võib öelda. Ja mitte muusika teadlane? Oh, ei, ei, ei. Mina kõnnin lihtsalt niisama mööda ilma ringi ja vaatan, kuidas inimesed elavad ja kirjeldan nende kombeid ja mõtlen nende mõtteid. Siis te olete rohkemate etnoga. No jaa, midagi sinna poole, jaa. Ja mis mulle te meie linnast jäi? Jaa, täna küsimas, ei ole viga, ei ole viga, jaa. Aga olge üks asi, mis mul nagu silma hakkas, jaa? Vot teie linnas, näete, jaa? Inimesed istuvad üks teisest kaugel. See on... Mis mõttes? Noh, vaadake. Kui inimesed üksteist usaldavad ja teine teisega räägivad, siis nad seisavad lähemal kui need inimesed, kes üksteist vastastikku kahtlustavad. Ja teie linnas istuvad inimesed üksteisest kaugel. Jaa. Tundus küll päris õige tüüp olema. Ütleks ta ära, kuidas on. No mina räägin tal algusest peale, kuidas on oma asi, kui ei usu. Asi on selles, et teie vastu eriks päris aus. Kuid see, mis nuled ja rääkis on tõsi. Nii et ei maksa siin enam rohkem rongi oodata. Tähendab, rongi ei tule. Ei, seda ma arvasin ka. Arvasite ja ikka ootasite. No muidugi. Ma tulin otsa teie linnapea juures, tema ütles, et minge palun jaama. Linnapea? Jah. Ütles, et jaana tulite, minge vähemalt tagasi rongiga. Kas te käisite meie linnapea juures? Jaa. Vaadake, ma käin igas linnas, kus mulle meeldib. Linnapea tänamas. Võõretaja? Võõreta võtab vastava vatsu meie sugune. No mille sina teda tänaksida? Ei, ei, mina vaatasin küll, et väga lahke ja arusaaja inimene, jaa. Aga üks asi, mulle ma ei saanud hästi aru, et miks tema mind rongi peale saatis? Või ta ei tea, et rongid ei käi? Tahate, ma ütlen teile, mida Magnus Kross kõigepealt tegi, kui ta linna peaks sai? Tema kaotas nii raute ära. Aga miks? Vaadake, raute on nagu veresoo, kui luule keeles öelda. Ja kui veri liigub, tähendab tuleb uut verd juurde. Aga kes sulle ütleb, on see hea veri või halb veri? Nii et igaks üks on parem, kui seda sood üldse ei ole. Te saate aru? No aga kaubad tahavad vedamist, jah? Ja inimesed tahavad sõitmist. Ega keegi teha. Teile ju õnnid sõike, aga ei saa ju. No aga sellest meie ei räägi. Ei saa aru. Ei. Vaadake, see on väga peenseltskondlik mäng. Teil oleks huvitav seda uurida. No võib-olla mõni teine kord, jah. Aga siis, et tulete juba rongi.
Amiga. No oodake mia, loodke mia. 10 aastat oleme juba oodanud, kuigi öeldakse, et vahel on lühikesed jalad. Kas teil on ka selline ütlemine? Jaa. Jaa, mis siis? Vaadake, nii palju kui mina ringi olen käinud, on venelastel, itaallastel, hispaanlastel, aga keegel niisugune ütlemine, et valel on lühikesed jalad? Meil ka. Aga Talmud ütleb, et valel pole üldse jalgu. Kuule, mis imelik üldse ikkagi selline on? Ma ei tea. Teadlane, uurija. No kui sellise uurijaga räägid, siis on varsti õiged uurijad platsis. Ja tundus päris õige tüüma parem. Väga kahtlane tüüb. Kuulab, mõõdab, kirjutab, käib linna peal juures. See sa hakkasid tema õiendama, ma hoiatasin. Hoiatasin. Ei saa ju niimoodi elada, et aina kõiki kahtlustada. No nüüd sa kahtlustad ju mind ka. Muidugi. Tead, ei saa neid asju nii tõsiselt võtta. Ega siis need kõik, kes on roogi peale pileti ostnud, ega nad ei taha kõrtse roogi peale minna. Tead, keegi ei usugi enam, et siia mingiskust rongi tuleb. Mina ka ei usu. Ja siis sa oled lihtsalt petis. Ära oled fanaatik. Ja sina rõõmustad, et sa oled kunst. Loomulikult. Sa oled kuula jõuda, kas ma ainult selle pärast harjun juba enne. Järgmine saade lihtsalt ilusalt tuleb sinust. Ma ei saa ikka aru.
mälust on. Vaata, teen on tunni pärast, et mehed siin. No mis mehed? No need mehed, kes saadet teevad, kui sa ise näed? Sa ei taha öelda, et siia tulevad mingid mehed ja teevad minust saate või? Üldiselt on see mõelgi jama, aga me teeme kähku ära. Miks sa seda kohe ei öelnud? Ma kohe ei teanud. Ja nüüd järsku tead, jah? No jah, sa ju kuulsid praegu, eelistaks ei just. Ja kust sinu assistent üldse teab, et sa minu juures oled? Sellega on niimoodi, et ma ütlesin tõjuures, et ma lähen tunniks ära, tulen tagasi. No ja siis ukse peal tuli see vanake mulle vastu. No tead, see Voldemar Paap meie kõige suurem turrakas. Ja ma just on puud öelda, kui ma ütlesin, et ma lähen järgmise saate tegelasega kokku leppima. No ja seda teadsid, kus ma lähen. No nüüd läks seal vist kiireks ja oli kiiresti vaja ja loll jõus. Miks see just mina pean olema? Seda mina ei tea. Vanake ütleb, kellest teha. Ega ta muidugi ise ka ei tea. Mõtleb midagi välja ja siis olgu olla. Aga ära labista ära. See on väga selline lihtne asi ja sina küsid. Mina küsin, sina vastad ja midagi ei ole midagi hullu ära. Ütle, Ermin, kas sa mind veel armastad? Ja tahad, et sina küsid, mina vastan. Ei, muidugi armastan. Vaat siis ütle oma vanakesel, et sa ei saa teha seda saadet sellepärast, et sa armastad seda lihtsalt ja ilusat inimest. Ma arvan, et me teeme hoopis niimoodi, et siin samas kindiga teemegi. Sa siit tagant võiks natuke ära kolistada, et need villed pane siia ilusti dekoratsiooniks ja seal poolt ei ole vaja sellest ja siit peale kaava, et oleks siis kumbes siia. Noh ja siis on veel see asja, et kui vanakesel on see maania, et kui ikkagi saadet tehakse inimesest, siis olgu pere on ka näha. Nii et kuidas sul mehel tervis on praegu ka? Et paistata väga seda mondi või. Ei, no muidu teda ma ei kavatse nimetada, aga kui vanake nõud, siis olgu olla. Ma ei saa. Sa räägid praegu ikka tõsiselt või? Tõsiselt. Sa ju armastad mind. Kuule ei saa ju nii järsku, kuule mul pole midagi seljaski. No, aga kostüüm on meie poolt. Ja mida asja oskan mina rääkida? Sellepärast mulle, et see kui jutt hakkab jooksma. Meie küsime sinu, kus sa vastad ja ise enesest tuleb kõik. On sul seda tõesti nii väga tarvis? No, tõesti on, et me peame praegu kiiresti ära otsustama, et mis ja kuidas teha. Vaat kui vanake kohale jõuab, siis me ei enam ei otsusta. Ja siis on see asja veel, et poiss, millal sul poiss koju juba? Ma ei tea, ja mida tema sellest kõigest ütleb? Kui vanake nüüd see on, et varsti hakkab naist võtma veel. Tehku ainult proovi! Läks ise proovi, et seda, et me saate proovi, aga me ei jõua ka, aega ei ole. Nii et ma olen vaatanud su meesele kokku. Ma ei tea, ega ma nii jama, ega ma nii jama. Noh, siis teeks hoopis näidast või? Ja teeks, et oi, tere loovi siin kord. Oi. Ikka prügimägi inspireeri. Kes loob prügimäel, kes prügimäele. Jah, seda küll. Ja ma kuulsin, et sina vist mängisid siin viiulit, et ilusti mängisid, et rõhk oli vähem, et see oli väga kõik. Aga mis te siin teete? Mina teen siin saadet, teate, ma teen seda lihtsalt ilusalt. Sa oled kindlasti näinud? Ei ole. Ei ole? Ei. Noh, sina kindlasti oled. Mina. Noh, ei ole. Noh, ma arvan, et sa oled, aga sa lihtsalt ei mäleta. Ja see on selline saade, et lased lihtsalt inimesel rääkida ja räägid palju paremini kui mingi viiuda või luuletaja, kui ta ainult lastakse rääkida. No miks sa siis ei lase? Ei, mina laseksin küll, aga paab või lase enam üldse elada. Vanake märatseb, jah? Vanake märatseb, jah. See on täitsa jube. Sa läksid õigel ajal meie juurest ära. Et nüüd on ikka järjest hullemaks ja hullemaks. Noh, hea küll tõlub, mina nüüd pean minema. Mul vaja keegi üles õtsida. No on alles kuud. No nii on enda maha müünud. Mis ta rohkem on kui meie? Sina muidugi, jah, aga mingi jäta sellest mängust välja. Sa mõtled muidugi... Jaa. Sellest me oleme sinuga juba korduvalt rääkinud. Aga nüüd vähem minna vaikust. Saad aru, vaikust! Aga kui te ega tegelikult ma ei kaotse neid näidata või midagi, võib-olla ei lähe, nüüd üldse tarvis võtti ka veel. Mul on selline asja, et kuhu tuleb? Mis sulle? Rong tuleb! Aga kui rong tuleb, kus sul siin tagas? Ei, kus on jaama enam?
see siis roogi kuskil ei ole. Ta on kindlasti sees, ma olen kohe vaatan. Kõike lihtsalt, alad ise, igal pool ise. Mis oli see magnet, mis
tõi teid siia jaama tööle ja mis teid siin kinni hoiab. Kindlasti kõik, mis huvitab. Ma ei usu, et kõiki huvitab. No ma palun. No, mis sa ei ole seda kunagi küsinud? Silma! Stop! Seda viimast ei ole, kui pole minu meelest vaja. Tema küsib, mis oli see magnet ja teie kohe vastate. Palun! Mis oli see magnet? Mina tulin siia sellepärast, et minu mees saadeti siia jaama ülemaks. Ja siis, kui raute ära kaldigi, siis tema läks küsima, et milles asi on. Ja talle siis anti peksa, peksti ta läbi ja öeldi, et kui ta veel tuleb, siis ta saab veel. Sellest ajast peale on minu mees väga muutunud ja ootab, ikka, et mõni rong tuleb, aga keegi ei oota sinne midagi sellepärast, et mis rongi ei tule. Stop! Andke mulle stsenaarium! Ei, stsenaarium ei ole. Ei ole stsenaarium? Ei ole, jah, et see vahepeal läks ju kiireks ja kadus ära ja... Aga... Kui teil ei jõudnud teha? Te ei kuule, mis ta räägi. Kuulem küll, jah. See on järgi mõtlemata jutt. Miks te juhi kesti? Alati öelnud, kui midagi juhtub, andke kohe vahe küsimus ja suunaks inimene tegevusele. Siin on näinud. Öelge, kui on uuesti oma viimane lause. No keegi ei oota enam midagi, sellepärast siin polegi midagi oodata, sest raata... Selle küsimus juurde me tuleme veel tagasi, aga nüüd vaataksime, kuidas teie töö lähemalt välja näed. No tavaline töö siin polegi midagi vaadata. Istun siin ja ootan ja kui mõni tuleb, siis... Noh, eks ma siis müün mulle piletid ja annan informatsiooni ja ei ole valmis. Väga hea, näitasin natuke tööd. Mis edaks? Resissoor, mis siin stsenaariumi järgi? Ei, stsenaariumi ei ole, aga ma arvan, et siin võiks küll midagi olla. Ma küsingi, mis siin võiks olla? No, võibolla väike... Ah, jah, üks seletis on võibolla abikaasa. Oh, väga hea mõte! Ütlen, pere, inimlik lähedus! Väga on vaja näidata. On abikas kodus. Ta on siin kuskil väljas. Resis rohud läheb, toob sisse. Ma ei tea, kus ta välja näeb. Milline ta välja näeb? Ervin teab. No ta on selline punase mütsiga, selle järgi tunnete ta ära. Läheb siis, vaatab, punase mütsiga. Ta ei tea, kas ta minu kutsumise peale üldse tuleb. Ütleb, et mina kutsusin. Suurust.
ja teie vastate. Ei, ma pean minema, mul rong iga minut tuleb. Oi, see on geniaalne, teeme korda läbi. Vesis on rong! Lõpada lõpud, see on teie soole! Miks mina pean üksi proovi tegema? No, öelge ära palju siis see lause. Mis lause? No see, kallis, kas mäletate seda esimest suur? Kallis, kas... Kas on mäletab veel... Kuidas ma seda ütlen? No, ma palun. Kallis, kas sa mäletad veel meile esimest suurust? Kuulsite? Kuulsite? Vilistas! Vedur vilistas! Rong tuleb kohe, ma pean minema kohe! Ma ütlesin. Ja teie abikasaks tõesti ei sobi. Mis me nüüd teeme siis? Jalgulas? Tee mis ära! Kuidas ise? Teie olete saates mina selle naise mees! Mina ei saa, ma teen ju intervjuud. Oh, intervjuud pole vaja! Rääkite nagu mees on aine! Ta räägib parem üksi siis. Ta ei ole üksi! Tal on mees! Tal on perekond! Me peame näitama tõde! Ja see on tõde! Kas me vaidleme praegu, mis on tõde? No jah, teeme siis ära. Palun öelge siis see lause. Palun öelge see lause, meil on kiire. Stopp! Valgus maha. Salvestus jätkub 10 minuti pärast vaheaega.